Ti'n gadael ni? Ti efo'r beth i ddeud wrth pawb? Hwna wyt ti, achos maen nhw'n chwilio am gyflwynwyr ne. O, mae'n amser rwan am Pic Sion Harri! Yn cymryd rhan os yma, ma Gall ei sens ydyn mynd? O, ie, siwr, ie, mae'n gwneud sens. Elis, Julian a Rhi. Mae'r gynulleidfa fan... Gwnewch chi neud chydig bach o sŵn? Celeb, sydd yma? Oce. Reit, mae'r cardiau holl bwysig gen i fan hyn. Maen nhw'n mynd i fod yn gweld y gair a wedyn trio trosglwyddo'r gair mewn llun cynulleidfa dyfalu. Dych chi'n cael y gist? Felly, pwy sy'n eisiau mynd gynta? Elis, dwi'n gweld mai chdi sy'n eisiau mynd gynta. Oce. Dyma fo, dy air. Neb, peidiwch chi a sbio. Oce. Barod efo'r amser, Llynos? Barod. Mae amser yn dechrau nawr. Cerddoriaeth. Bob Marley. Paneriaeth. Geometrics. Oh, God. Oh my God. Beth yw hwnna? Di hwnna fod yn... Di hwnna fod yn... Reggae. O, mae'n rhaid i ddweud o! Stop yr amser! Yes! Yes! Sut nes ti gael hwnna? Sut? Y gwallt mawr. Ie, gwallt mawr. Be di hwnna? Ie, y drai go. Cymru? Y draig Y ddraig o! Well, I haven't got a red pen, have I? So, Dyna dio. Dyna'r draig, dyna'r gwyrdd. Bryn y gwyn. Tom Jones. Wel, Tom Jones yn canu. 26 eiliad. 26 eiliad. Anhygoel. Da iawn. Ti arna ffarm, rili hi, Fel oce? tîm. Yeah, good vibes. Reit. Syma ffordd wan ta. Syma ffordd. Julian. Mae amser di wedi ddod. O. Dyma fo'r gair. Fandal. Oce. Poblwc. Oce, diolch yn fawr iawn. Amser yn cychwyn. O, na, un eiliad. O, reset. Lle yw hwnna? Oce. Oce, go. Dyn nhw methu gweld, Julian. Oce. Angen iddyn nhw weld. Oce, rhan o'r gem. A, beth? Mae hwn yn air anodd, o'n i'n siŵr iawn be oedd o'n feddwl. Na fi. Does dim gobaith felly nag oes. Er bod rhif i ni fod i gesio, cywir eto gen yr genius yn y top stripes. Fantastic. Julian, ti'n gwybod be? Be? 22 eiliad. Sorry, testosterone, sorry. Na, mae eisiau cymryd y gem. Beth oedd e? Ffordd oedd e? Ffordd. Be di dyn nhw di? Marged. Wow. Gei di ddod yn ôl. Sut mae rhidion yn ein edrych mor slick? Reit, Rhi. Dyma dy air. Oce, mae'r amser yn dechrau nawr. Gai weld yr air? Come on, mae hwn yn lun da. Ie, beth yw'n Gymraeg? Persawr. Ie. Persawr. Oedd yn amlwg bod ni'n dwy newydd gael row yn ein clusiau yn gweud, gwedwch beth yw e! Felly, da ni wedi cael Persawr, Porthlad a Tom Jones. Iawn? Sa'n meddwl byddwn ni'n cael neud reitem yma, beth eto? Ar amser... 16 eiliad. 22 eiliad! Diolch yn fawr. Girl power! She's next, da iawn, sa'n gad yma ar y tîm. Reit, Hollywood. le cyda gan y camera fan hyn? Ti di newid. Hollywood. Neu camera fan hyn? O, fan hyn! Gwni fi nôl ymlaen? Nôl ymlaen. Nôl ymlaen. Mari, ti'n barod fan hyn? Y gan ola gan Einir Dafydd. Nôl ymlaen. Einir Dafydd. Einir Dafydd sy'n nesa. So mae hi yn canu T.